Peb nyob zoo niam txiv Hmoob cov phooj ywg cov los saib los xyuas sawv daws. Hnub no na kuv tuaj tom uas dab tsi no kuv tus me tub play bowling ball no na, ces kuv tuaj ntsib Paj Xawj no na. Paj Xawj yog ib tug team leader, ib tug team leader nyob rau hauv no na. Kuv los xam phaj nws, peb los seb nws qhia tau rau peb li cas es thawj thawj zaug kuv tuaj txog no xwb kuv pom peb cov me nyuam Hmoob na, peb cov tub ntxhais hluas los yog cov couple es lawv tseem hluas hluas muaj me tub me nyuam me lawv tuaj ua si no kuv zoo siab heev li. Ok, coj nej mus na. Paj Xawj, koj pab introduce koj tus kheej thiab koj qhia koj tus kheej me ntsis yom. Kuv mam nug koj ntxiv na yom, puas tau? Hais koj lub npe tso. Kuv lub npe hu ua Paj Xawj xeem Vaj. Kuv muaj 38 xyoo ces kuv yog ib tug, kuv tsis yog tias yug teb chaws no, kuv yug lub teb chaws Fab Kis teb ces thaum kuv muaj 21 xyoo ces muab hais los ces xyoo 2005 ces peb mam tsiv los nyob teb chaws no. Ok. Ces thaum koj los koj tsis txawj lus Mis Kas li pob? Paub nyeem ntawv thiab paub sau me ntsis tab sis tsis paub hais. Los? Tab sis koj txawj lus Fab Kis? Paub lus Fab Kis kawm lus Mis Kas thiab kawm lus Askiv thiab kawm lus Mev. Los, lus Mev tib si thiab. Ces thaum koj los koj tseem tub hluas? 21 xyoo. 21 xyoo xwb yom. Ces yog vim li cas koj family ho los Mis Kas teb ho tsis nyob Fab Kis teb? Qhov tias no mas cov kwv tij nyob hauv no tas lawm os. Hais txog lawm cov neej tsa cov muaj muam no ces nyob tag nrho Paris thiab nyob Fab Kis teb. Los. Tab sis cov kwv tij muaj vaj ces kuv txiv cov kwv tij ces nyob hauv no tas. Ces peb tsis siab los teb chaws no. Ok, ces nej los puas nyab, nej los puas yooj yim na los koj tsum los yuav poj niam thiaj tau nyob? Muab hais los no lam ho qhia me ntsis rau ib co. Yog mas muab hais los no ces thaum cov kwv tij ntawd tos kuv txiv thiab peb tsev neeg na, ces thaum ntawd mas peb tseem me me, yog li cov kwv tij piav piav mas peb tseem yog cov me nyuam yaus txob txob puab thiab nrhiav sofa na. Ok. Tab sis thaum ntawd no ces cov kwv tij ua cov no txij thaum xyoo 1993. Ok. Ces muab hais los no no ces tom qab no no ces ua no tos ces kwv tij tos kuv txiv no na mas tos paj mas zoo li 10 xyoo. Tab sis ib yam tias thaum xyoo 2001 no thaum lawv tua ob lub tsev ntawm New York na yom, ces lawv tias 9/11. 11, yeah, September 11. Ces muab hais los no ces lawv ib yam tias muab cov ntawd delay na. Ua li no ces muab hais los ces tsis tau 10 xyoo, tab sis tos 13 lub xyoo ntawm. Nyuaj npaum li koj, tab sis yog yuav poj niam li koj ces yooj yooj yim lawm. Yog mas ces tom qab no ces kuv txiv tsis pub kuv nyob teb chaws Fab Kis teb, ces kuv los teb chaws no no ces mam yuav kuv poj niam, ces mam tau ntawd nyob teb chaws no no mas. Ces npaj no kuv yeej ntsib coob tus tab sis kuv tsis tau really nrog lawv tham na yom. Ua cas nws puas muaj opportunity nyob Fab Kis ua cas sawv daws pheej los? Hmoob tsawg los los yog tsis muaj opportunity sawv daws thiaj los? Qhov tias mas ib yam tias nws muaj opportunity tab sis nws tsis zoo li npaum teb chaws no. Tsis npaum los? Tsis npaum. Ib yam tias yog tias koj tu siab koj lub neej na, zoo li cov laus hais na, koj nyob qhov twg no ces koj nquag no ces koj khwv noj khwv haus koj tu siab kom no ces koj ib kawm tau. Tab sis muab hais los no ces qhov txawv no mas los teb chaws no no mas vim hais tias koj kawm ntau siab npaum li cas los thaum koj txog ib yam tias dhau high school na, ces yog koj xav kawm ntawv ib yam tias cov hoob siab me ntsis zoo li tias science los li no no ces koj tau ib yam tias cov Fab Kis no mas lawv xaiv xaiv neeg os. Ces yog yuav tsum keej keej no yog keej keej, yog tias tus thib ib thib ob no mas yog. Hais na, lawv mam pub koj kawm xwb. Lawv mam xaiv koj no mas. Es yog yus tham mab das xwb ces lawv tsis kam li. Yus tsis muaj opportunity li. Tsis muaj chance. Ces that's why teb chaws no better yom. Vim hais tias teb chaws no no mas ib yam tias koj xeem koj tau hoob no ces koj tau credit no ces koj ib yam tias tau ib hoob ob hoob no ces lawv sib ntxiv xwb na. Ces zoo li qhov flexibility thiab opportunity nyob ntawm qhov ntawd na. Ces tab sis kuv xav tias nyob teb chaws twg na, li cas los sis koj lub hom phiaj yog zoo li cas xwb, tab sis nyob teb chaws no ces zoo li txoj kev qhib zoo dua no mas. Ok, zoo heev. Ces koj thiaj li yuav poj niam, neb tsawg tus me nyuam lawm zaum no na? Peb tug me nyuam lawm. Peb tug me nyuam los tsis ua cas, it's ok. Ok, peb tug me nyuam na sawv daws. Pas tag kuv ntsib nws poj niam thiab nws poj niam los zoo lus heev li. Ces yog vim li cas koj thiaj txiav txim los play bowling instead of other sport? Kuv mas kuv yog ib tug neeg na kuv play ping pong os. Ces kuv play ping pong ces kuv play national nyob Fab Kis teb los. Ok. Ces yog koj ho muaj passion rau qhov no instead of something else? Qhov tiag no mas vim hais tias yus los thaum yus ntaus bowling na ces poj niam xav ntaus bowling los yus cov phooj ywg sawv daws ntaus bowling na ces bowling mas nws yog ib qho sport tau txhua leej txhua tus. Txhua tus yom. Koj hluas koj laus los koj ntaus tau tib si. Ho volleyball mus rau basketball, football tej ntawd ces yuav tsum yog strong young man lawm xwb na yom. Koj yuav tsum muaj team no, yuav tsum muaj team lawm, no individual los tau no mas yom. Individual tab sis muab hais los no no ces nws yog ib yam tias cov phooj ywg sawv daws ces peb ib yam tias nyiam ntaus kiag no ces sib sim li ntawd xwb. Ok, kuv tuaj txog ntawm no, kuv tus tub no nws play 10 xyoo no, kuv twb tsis paub li, kuv feel like yesterday. Tab sis hnub no kuv tuaj txog kuv pom tib co me nyuam Hmoob na yom, peb tib co Hmoob coob yog tub ntxhais hluas coob, me tub me nyuam, nyuam qhuav muaj cov me ntawd. Ces lub no owned by Meskas los? Lub company no owned by Meskas los? Yog mas, yog mas, tab sis ib yam hais tias hnub thib peb Wednesday no no mas Hiv Yeem na ces yog ib tug Thoob Nyab Laj na, ces nws yog tus host tournament, ces kuv host hnub thib ob Tuesday tim. Ces tus Nyab Laj thiab koj neb host rau tag nrho cov tub ntxhais hluas me nyuam Hmoob los yog tub ntxhais Hmoob hluas no tuaj play no mas yom? Tam sim no ces peb open to public li os. Los ok, ces muab no owned by Meskas tab sis nej sib, nej run the whole thing los yog nej cia li run hnub Tuesday, Wednesday li koj hais xwb? Ib yam hais tias hnub thib ob na, Tuesday na, ces tau peb mus ntaus tim Mermaid na yom. Ces zoo li hais tias peb mus ntaus no ces zoo li lawv muab lees 11, 10, 11 no ti nkaus zoo li yog 22, 23 ntawd na. Ces lawv muab cov lees li ntawd tau yus, tiam sis lawv tsis yog tias muab tag nrho lub house lub tsev no tau peb os. Lawv muab cov lees no rau yus. Ces zoo li hais tias hnub Wednesday no mas Hiv Yeem no mas thaum nws yuav ntaus lawv cov, lawv tus tswv lawv tham no ces lawv muab zoo li 13 no mus ti nkaus zoo li 26 los 27 no. Nej coob lawm ces nej cia li maum kiag no mas yom? No ces nws puas kim thiab na? Xav paub. Muab hais los no ces qhov no na, ces Hiv Yeem qhov twg no mas nws ces ib tug neeg yog 40 dollar. Tab sis nws rov qab them ib qho nyiaj no tau lub tsev kuv tsis paub yog pes tsawg. Tab sis kuv li tim Mermaid na ces ib tug neeg no kuv kev 32 dollar. Ces 10 dollar na ces kuv them tau lub tsev los ib tug neeg, ces 5 dollar ces kuv khaws tau kuv. Ces lus Meskas lus tias qhov lineage, ces qhov 17 dollar na kuv rov qab muab tau qhov prize money na. Ces peb mam them depend seb peb cov neeg peb cov bowler no coob tsawg npaum li cas. Ces koj yog tus ua li ko kom sawv daws tau muaj having fun thiab ho tau sharpen lawv qhov skill thiab los mas yom? Tshaj qhov ntawd thiab, muab hais los no no ces nws muaj ib co Amelikas ntawd lawv host tournament na, tab sis tas li ntawd los nws muaj ib co Asian nyob hauv Asian community different state, lawv host tournament no ces peb mus practice tau sab ntawd na. Vim tias thaum neb tuaj ntaus ua si li na, lawv ua tias hauj saj, tab sis hais tias lawv pleev ib co roj luv, ib co roj medium thiab ib co roj dev na. Ces peb xyaum cov roj no es koj tseb ntaus tau tournament na na. Ces muab no thaum nej ua li no ces yog keej ces nej mus play tournament ces seb puas yuav trophy tej ntawd mas. Keej los tsis keej los peb muaj lub opportunity los lub ua kaj ntawd sim practice tau sport sab ntawd na. Ces thaum koj mus ntaus tau tournament no ces koj tseb muaj chance tshaj cov es tsis tau ntaus tau sport sab thiab na. Ok, I see. Ua tsaug na, kuv zoo siab koj qhov leadership tus tod yog Nyab Laj lawm, es kuv zoo siab koj qhov leadership coj cov tub ntxhais hluas na, los yog cov young couple no es nrog nej along ua tej no es kom nws having fun thiab ho tseem tau activity thiab yom, ces tseem ua tau ntau yam. Kuv zoo siab kawg vim tias yav tas los kuv pom es lawv, kuv cov peb cov me tub ntxhais hluas no na yom, lawv mus rau lub bar es haus dej haus cawv nkaus xwb tsis muaj sport na. Mas kuv tu siab kawg li vim kuv tsis xav kom lawv mus rau qhov ntawd, kuv xav kom lawv tseem muaj sport nrog na. So hmo no kuv tuaj txog no kuv zoo siab heev li. Ib qho tseem ceeb mas kuv tsis tau hais rau nej tab sis yus dab tsi seb depend yus lub zeem muag zoo li cas. Tab sis kuv mas tsis yog tias yus hais kav theeb tab sis muab hais los mas yog tias koj muaj education ces koj pom deb dua. Ces kuv tau ib daim master yog organizational leadership. Kuv hnov nws hais li koj daim master yog focus dab tsi os? Organizational leadership. Oh, good job. Nej hnov na. Ib tug second year tau kuv daim doctor, candidate tau kuv daim PhD. Daim PhD nws mas nws yog organizational leadership thiab. Ces muab hais los ces koj kawm ntaub kawm ntawv li no ces koj pom tau tias koj tsum ua tej yam koj tau serve lub community los yog tias koj ua dab tsi los koj tsum ua txhawb dab tsi lub community na, koj lub zeem muag no pom teb zog. Ces li cas los koj tau ua li ntawd kom hais tias zoo li hais tias qhov bowling kiag na, mas yog tias nws tsis muaj ib tug tov loo es kom host tournament no ces peb tsis muaj lub ua kaj ntawd practice tau sab ntawd ces ua hais los no ces ib txhia mas lub caij keej thiab. Tab sis yog tias koj ntxiv qhov ntawd pab lawm no ces txhawb lawv lub zog na. Ces yog ib qho thiab nej become a group, a team. Ho yog thaum tsis muaj ib tug leader ces ua yam ua yeeb koj puas xav li yom? So kuv zoo siab kawg li na, kuv hnov li ko. Koj kawm lub university hu cas ne? Lub tsev kawm ntawv nyob tim Virginia Beach, Virginia. Nws hu Regent University, nws yog ib lub Christian school. Ok, very good. Nws yog Regent University. Regent University yom? Ces koj focusing on koj daim PhD right now? In leadership. Organizational leadership. Organization leadership. Ok. Nej twb hnov na niam txiv Hmoob cov phooj ywg cov los saib los xyuas sawv daws. Ok, koj ho yuav puas muaj lus dab tsi faj rau cov tub ntxhais hluas thiab los yog cov young couple kom lawv yuav tsum ua dab tsi thiab, tsis txhob mus nyob tom bar xwb? Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas peb tham no no mas ib yam hais tias nws kuj tsis yog tias txog bowling ko tau xwb, tab sis hais tias no mas ib yam tias yus tuaj sib nrauv na, peb tsum muaj ib qho activities, koj tsum muaj ib qho es zoo li hais tias coj nyob hauv vaj hauv tsev, vim tias nyob teb chaws no mas koj kawm ntaub kawm ntawv koj ua hauj lwm na, ces yus muaj qhov es nyuaj siab, koj muaj qhov stress no puas yog? Ces koj tsum muaj ib qho hais tias koj tsum ib yam tias ua los koj tsum nraus, ces koj tsum sib koom siab na ntau lus tej na. It can be any sport, koj play kila dab tsi na ces kom dab tsi koj lub mind na nws free ib lub sij hawm na na. Ces tom qab no ces koj dab tsi mus ntaus los koj mus play koj qhov kev ua si ntawd na, ces koj rov qab los tsev, koj tu koj me tub me nyuam, koj rov qab mus ua hauj lwm no ces yus healthy, healthy, yus lub mind tias, yog tias koj lub mindset nws tsis healthy na ces koj lub cev thiab lawv yam no ces nws yuav tsis healthy, nws yuav tsis zoo na. So it doesn't matter koj ua dab tsi no ces koj ua dab tsi ces koj tsum very positive koj lub mind no ua ntej na ces ua dab tsi los koj tsuas ua tau no na mas. Zoo heev li. Koj ne koj xav li cas? Kuv nyiam qhov tias koj tuaj tej no na, koj caij poj niam tub se tuaj na. Muaj ib co mas lawv, especially peb cov txiv neej Hmoob cov nrab zog nej na yom, mas lawv niaj hnub mus koom lawv cov txiv neej xwb, lawv tsis coj cov poj niam na. Ces koj yuav hais li cas rau lawv, koj puas encourage kom lawv coj thiab? Hnub no kuv pom koj coj kuv zoo siab heev li. Qhov tej mas xyov li kuv tseem hais os, kuv poj niam mas nws nyiam ntaus bowling tshaj kuv na. Ces yog thaum nws mus ntaus bowling no ces kuv muab peb tug me nyuam hauv vaj hauv tsev ces kuv tias koj niam koj cia mus ntaus bowling na kuv mam zov me nyuam xwb no. Ces she became very successful, nws yog ib tug nws yeej tau ib co tournament loj loj yog. Ces nws mus yeej zoo li tsaib no ces nws mus ntaus tim Green Bay, nws mus ntaus ib pab team, lawv muaj tsib leeg, ces lawv mus ntaus tau qhov 20,000 ces lawv tau tib si mus tom Vegas los lawv tsis tau thib ib thib ob los cash ib tau nyiaj lawm los yog. Ces muab hais los no ces kuv support nws qhov ntawd ces nws nyiam ntaus bowling kuv nyiam ntaus bowling. Ces thaum peb ntaus tau ke li ntawd na ces yog ib qho zoo. Ces muab hais los no ces koj yog ib tug txiv tsev no mas koj tsum siab ntev siab loj. Koj txhob zoo li ib txhia hais tias o poj niam mas koj tsum nyob hauv vaj hauv tsev, kuv yog tus txiv lawm ces kuv mus tawm sab nraud ces kuv mam mus nrog kuv cov phooj ywg, koj txhob ua li ko. Yog hais tias koj hlub koj poj niam tiag no ces koj txhawb nws, ces ua dab tsi ces ua ua ke. Ces yog hais tias koj tau sacrifice thiab, ces li cas los muaj tsis tau sib pab sib txhawb. Es yus lub neej, yus lub marriage thiaj khov na yom puas yog? Yog mas. Thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws mas it's all about communication thiab qhov sib ntseeg siab. Yog tias nej tsis muaj qhov trust ua ke na ces nej ua dab tsi los nej muaj qhov khuam khuam siab na, ces ua tsis tau. Ces nej tsis muaj qhov sib ntseeg siab qhov trust. Ces yus yuav tsum work as a team, yog li ko na yom? Wonderful. Yeah, nws zoo kuv xav kuv yuav tuaj dua na, kuv mam nug kuv tus me tub es kuv xav pom, koj poj niam lub npe hu cas ne? Christina. Christina yom, kuv xav pom Christina play na. Yog nws kam mas kuv xav thaij because kuv xav kom nws inspire peb cov me nyuam ntxhais Hmoob thiab na. Ok, ces ua dab tsi no, Paj Xawm koj tos kuv ncig, kuv muab daim no ncig kiag kuv rov qab los tham koj nyob twg ntawm koj na. Es kuv ntej ntsia na lub bowling ball zoo li no, kuv tig li no kom nej txhob mus boring na. No peb cov Hmoob na, nej ntsia cov hluas cov tib co no tib co Hmoob xwb os. No na, li no na es kuv rov qab mus xam phaj os seb puas muaj, seb Paj Xawm ho puas muaj dab tsi hais ntxiv rau peb no na. Ok, no yog kuv tus tub os, tus no na, yog Tub Keej no na. Ok, Paj Xawm. Ok, koj puas tshuav dab tsi hais rau niam txiv Hmoob cov phooj ywg cov los saib los xyuas ntawm no na? Koj puas muaj dab tsi hais ntxiv rau lawv thiab? Since koj yog ib tug leadership thiab koj ho interest in bowling thiab coj poj niam tub se tuaj play thiab, koj puas muaj dab tsi hais rau lawv, faj rau lawv thiab? Qhov tiag no mas peb ua dab tsi no ces peb tau ua sib koom siab. Muab hais los no ces yog tias nej xav los nej saib lawv xaj neeg na, lawv tus na, lawv ua dab tsi ces lawv ua tau na. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws mas peb tsum muaj qhov tias koom siab ua ke. Nej tau yog tias muaj ib tug zoo li hais tias muaj ib tug coj lawm na, yog leej twg hais dab tsi na ces peb tau mloog tus ntawd. Thiab tsis tas li ntawd los peb tsum open mind, peb tsum open mind, yus coj xav tias yus coj kev xav yog qhov yog xwb. Ok, thaum kuv mus kawm ntawv ces cov nais khu tias koj paub tias qhov ntawd mas koj qhov es koj tab tom ua tam sim no mas koj paub zoo tshaj plaws tab sis tej zaum yus tseem wrong. Tias yus tsum noog lwm tus tias nej ne, nej xav li cas txog qhov ntawd na, tej zaum nws pom ib qho txawv ntawm yus na. Ces it's all about team effort. Peb tsum ib yam tias sib noog sib tham, ces yog tias peb ua peb coj li no no ces kuv xav tias peb mus tau ib kauj tsuam teb. Thiab thiaj hais lus haum, sib haum yom. Ces qhov koj qhia ko mas nws yog cov skill yom, cov kev kawm tom koj lub xib kuj leadership ntag pob. Cov koj hais ko na. Nws yog li ko, vim tias koj qhov no mas koj apply tau txhua txhua yam na, nws kuj tsis hais tias koj apply tau bowling na. Yog nej saib tias tom hauj lwm na, los hauv nej tsev neeg kiag na, nej tsev neeg mas nws yog ib lub organization no. Ces muab hais los no ces yog tias koj xav tias yus ntse xwb es yus ua qhov ntawd nkaus nkaus xwb ces tej thaum ces yus xav yuam kev. Tab sis yuav tsum noog hais tias tus nyob ntawm yus ib sab na, hais tias kuv xav qhov no es qhov no koj xav li cas, kuv xav hnov los ntawm koj ne, koj pom los kuv pom los koj pom txawv li cas. Ces nws muaj nws qhov idea na ces peb ua dab tsi no ces peb thiaj mus tau ntev. Zoo heev. Kuv xav tias lwm zaus na, koj kam no ces peb rov qab ua dua ib qho koj qhia txog cov young, rau cov young generation no leadership na. Peb cov laus fix lawm, kuv xav hnov nej cov hluas na, qhov leadership na yuav take cov young no to the next level na. Lwm hnub muaj sij hawm kuv xav tias koj muaj sij hawm koj tham me ntsis yom, kuv xav tias koj cov tswv yim zoo heev li na. No yog lwm hnub sij hawm na. Ho tam sim no ces wb tham txog bowling, ces nej muaj ib xyoos nej play the whole year los? Leej twg yuav los play yuav ua cas no? Yog lawv hnov no lawv xav tuaj play yuav ua cas no kom lawv hu koj puas tau? Tau tib si, kuv number xov tooj los? Koj hais puas tau mas yog hais rau no tau mas tsis ua cas. Number xov tooj yog 651-24987, ua tsis rau ua siab ntev tsis hu kuv, rau kuv tham tau tib si. Kuv number xov tooj yog 651-246-5987, rau ua siab ntev yog muaj dab tsi tsis hu kuv rau kuv tham. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas qhov no mas peb tsis yog tias muaj ib xyoos na, peb muaj ib lub sij hawm xwb no na. Ces hib yees qhov tournament na, ces koj tias lawv lub Wednesday ces xaus. Ces ib vij ib zaug los, los tej thaum xwb? Txhua txhua Wednesday ces muaj ib zaug, ces kuv lub no ces txhua txhua Tuesday ces Mermaid. Ces lawv xav play lawv lwm lub sij hawm los tau, yus practice yus los tau mas tuaj tournament no tuaj practice ntawm nej los los yog ua cas? Kuv xav tias yog kuv xav play hnub Thursday, Friday tej ntawd na yom? Thursday thiab Friday tsis muaj lawm. Lawv tsis muaj thiab los? Ces ob hnub ntawd thiab xwb yom? Ob hnub ntawd xwb. Ces yog best lawv hu koj, yog lawv cov me tub me nyuam xav play na yom? Lawv hu tau, ces tom qab no ces peb mam muab lus ntxiv hauv peb qhov Facebook page. Peb muaj ib qho Facebook page rau peb cov Asian no mas yog, ces lawv hu tias Asian Bowling Association. Ces nej loj xov other culture thiab tsis yog Hmoob xwb yom? Exactly. Lawv cov nej coob npaum li cas cov sab nraud na? Kuv hais the other Asian versus me nyuam Hmoob na. Muab hais los no ces peb nyob hauv Minnesota no ces peb Hmoob na coob tshaj. Koj tias you 50-50 or 80-20? No, vim tias muab hais los no ces nws muaj ib txhia lawv nyob tim Madison, Milwaukee, ib txhia lawv nyob Colorado, ib txhia lawv nyob North Carolina, ib txhia lawv nyob California. Tab sis qhov no mas peb tham txog mini tournament, tab sis hais txog tias July 4 los cov big tournament na, event na, ces ib txhia mas lawv kuj tuaj. Nej ua thiab los thaum July 4 na? Lawv muaj tib si. Oh, wow. Ces muaj cov comment los lawv muaj Nplog tib si, lawv muaj Suav me ntsis xwb. Ib yam li Yawm Npas thiab xwb yom? Instead xav kawm yog bowling no xwb mas yom? Tab sis peb cov coob tshaj plaws ces nyob Minnesota no. Ok, wonderful. All right, zoo siab heev. Kuv mus sim Christina seb nws puas muab peb lo lus hais yom. Es ua tsaug nawb mog, Paj Xawm, kuv nyiam koj lub npe heev. Zoo heev. Ok, Christina. Christina. Christina, kuv hnov uas Paj Xawm hais tias koj keej bowling heev no lauj. Yog koj tseem tau nyiaj tib si no. Kuv tsis paub na. Kuv hnov tias 20 phav no. Kuv hnov tias 20 phav no, phav peb los rau peb cov niam tsev mas los. Ces puas muab tsis hais, hais tias kom tuaj ua si no mas txhob nyob nyob hauv tsev os, txhob saib movie hais rau. Kuv xav kom peb cov poj niam tuaj coob tshaj no ntxiv yom. Rau qhov tias txawm kuv tsis keej los kuv muaj ib pab txiv peb sawv daws mus, peb sawv daws mus tau sib xub nrog lwm tus na, ces peb sawv daws sib pab ces peb yeej xwb na yom. Ces I'm so happy that, you know what, kuv zoo siab tias kuv muaj ib qho team es peb tau hnub ntawd peb lav. Yog kawg, thiab kuv tseem zoo siab tias neb coj me nyuam tuaj thiab na. And so the whole family tau enjoy ua ke. And then tsis yog hais tias lawv cov txiv neej xwb pom, kuv hais yam sport no na, yam uas bowling no na, tsis yog txiv neej xwb pom, lawv yog poj niam xwb pom. Tag nrho family kuv zoo siab heev li. Kuv should have come long time ago. Kuv tus tub twb play tau 10 xyoo na yom. And hmo no nyuam qhuav yog thiab kuv got struck by lightning es kuv mam see how life so short. That kuv need to enjoy kuv cov me nyuam thiab na. Yeah, so kuv tseem muab tso na, kuv tseem muab qhov video no tso hauv YouTube rau sawv daws saib. So kuv zoo siab, lwm zaus na, thaum twg koj li play kuv xav tuaj ua ib qho video koj play rau peb cov poj niam thiab cov me ntxhais. Yeah, hnub no kuv play, hnub Tuesday los kuv play. Los koj play nrog lawv tej yam thiab los? Ces kuv cia li tuaj twb tau los? Hnub Tuesday ces kuv tus husband nws yog Paj Xawj na yom, ces nws host nyob rau tom Mermaid na. And then ces koj play tod thiab? Kuv yeej play tod. Ces hnub ntawd yog hnub kuv yeej tsum play yom. Ces this Sunday peb play tom Concord na. Los ok. Hnub Sunday no kuv muaj church lawm. Los yav tsaus ntuj los? Yav tsaus ntuj los thaum nej hnub Sunday na? Los ces kuv muaj church lawm, kuv tuaj tsis tau. Tab sis mas lwm lub sij hawm li cov Tuesday, Monday, Tuesday los, los yog Tuesday, Wednesday los yog Thursday na? Ces hnub Tuesday thiab hnub Wednesday peb yeej rov qab tuaj ntaus no. Los ok. So seb yog koj tuaj tau hnub Tuesday los tau, kuv xav pom thaum koj pov npos kiag na es kuv tau thaij na. Ua ib, pas tas kuv tsis tau los pom, ua ib qho qauv na, ib qho role model rau peb cov me nyuam lawm. Es tas the girl can do like the guys too na na. Qhov ntawd kuv xav tias good role model. Qhov kuv xav hais kuv tias, you know what, kuv me me xwb os, tab sis, you know, so cute. I love bowling and nws yog ib qho hais tias txawm kuv pib lig los kuv nyuam qhuav tau peb xyoos no xwb na yom, tab sis I love it and I have so much fun. I know. I win a little tournament here and there, tab sis you know what, I have so much fun and ua tsaug rau kuv tus brother lawv no. Tus no koj tus brother los? Always, no, tus brother na sponsor peb na. Es txawm peb tsis muaj nyiaj mus ntaus tej big tournament los, you know, kuv tus brother no nws lub company lossis nws lub, nws lub law office los, los es koj sponsor. Thaum ub kuv sponsor nej cov tsho ib zaug keej lawm na. Kuv sponsor ib zaug mas. Los zoo heev li. Nws ua rau peb mus tau ib kauj ruam tej na. Kuv nyiam, lwm zaus kuv yuav tau sponsor nej thiab na, yog li ko na. Tsis no ua, kuv tsis nco qab koj rov qab hais koj lub npe dua yom, yog Christina xeem dab tsi os? Ok, so Christina Yang yom, ces married to Vang. Ok, kom lawv tau taub lawv thiaj paub koj. Besides koj qhov sport no na, koj qhov hauj lwm koj ua dab tsi na? Qhov hauj lwm na, kuv yog ib tug massage therapist. Oh my God, kuv yuav tau tuaj rau koj massage na. Yog tias nej muaj mob li cas, nej li cas, nyob koj ua lub npe hu li cas lub company na kuv thiaj paub tuaj. Kuv mus rau tom Maple Mall xwb os, mus zaws na. So tam sim no before ntawd ces kuv muaj kuv ib qho chaw tab sis because of COVID no ces I let it go. Ok. And then, ces koj tsis ua los massage? I still do it, but koj ua hauv tsev los koj ua qhov twg? Kuv tab tom ua nrog kuv ib tug phooj ywg, kuv los siv nws qhov chaw na yom. Ces yog tias, yeah, so kuv siv nws qhov chaw ces tam sim no I'm in the process of getting my own place in White Bear Lake, downtown White Bear Lake. Yeah, peb tau mas, peb cov neeg muaj nyiaj nyob coob thiab. Xaus ib qho good. Yeah, massage zoo heev li os. Because los, koj yuav tsum ua Thaib cov, koj me me koj sawv kiag saum tsuj kiag lawv. Ua los, koj, kuv pom lawv no yom, tsuj kiag xwb. Hnub no na, hais txog massage ces kuv yeej tsis txhawj, yog koj tias koj paub qhov twg es kuv paub tias kuv ua tsis. Hnub no na, tau pom koj thiab kuv tau los enjoy koj thiab. Es kuv tsis nco qab nug os, dab tsi no, koj tus husband lawm nws ua dab tsi ne, ua hauj lwm na? Nws yog ib tug nais khu. Ua teacher yom? Rau middle school. Ok, kuv tig na yom. Ok, Paj Xawj, koj tsis tau introduce koj Korea na. Koj ua teacher los? Koj ua teacher los? Kuv yog ib tug lus Hmoob los tias xib fwb qhia ntawd. Es koj rau lub xib kuj twg os? Tam sim no kuv ua hauj lwm tau Twin City Academy ces muab hais los no ces kuv qhia lus Fab Kis na. Hais na. Foreign language yom? French yog mas, tab sis kuv lub hom phiaj no mas kuv xav step in rau qhov education. Okay. Tom ntej no kuv xav become ib tug professor tom university. You're gonna do fine. Yeah, because koj muaj qhov haij thiab na, ces hais lus me me xwb los lawv yuav. Peb cov me me mas peb tau really fight to get attention na, nej cov siab siab ces, you know, so kuv zoo siab. Ces muab no tas ntawd xwb ces koj qhov goal yog mus rau tom university yom, professor. Nej twb hnov na, peb cov Hmoob na, mus haib mus deb heev npaum li no lawm na, cov hluas no na. Ok, Paj Xawj, kuv ua koj tsaug na mog. Es kuv rov qab ho mus ua tsaug rau Christy thiab ces tej zaum kuv ho yuav muab xaus thiab seb ho zoo li cas. Ua tsaug na mog. Es kuv thaij nej cov bowling zoo li no na sawv daws. Nej leej twg xav play bowling na hu rau Paj Xawj na, puas tas Paj Xawj twb tso nws tus phone lawm, nws yog ib tug leader nyob rau peb cov Hmoob community rau cov young generation na. Ces kuv xav kom nej tuaj play sport na, es tsis txhob nyob nyob tom tsev, nej tsis pom nkawd khub niam txiv no los niam los tuaj no, txiv los tuaj no, me nyuam tuaj no tib si, es tuaj get active, es thiaj li tsis yuam kev no na sawv daws. Tom no yog cov hluas, ok, tom no yog uas kuv tus tub na. Tom no yog Tub Keej na. Koj puas muaj ob lo lus hais os Keej? Yog vim li cas npaum no koj tuaj no? Tuaj play sport los? Challenge lawv na. Los, ok. Yog vim li cas koj choose bowling ua koj qhov career instead of lwm yam sport? Well, you know, it's on the side, it's a hobby. Los? Like I said, kuv nyiam exercise thiab have fun with everybody here. Yog. And enjoy what I'm good at. Los, es koj twb ua tau tsawg xyoo lawm no? 10 years. 10 years. Yog muaj lwm tus young man, young girl lawv xav play no lawv hu rau koj puas tau? Yeah. Es koj ho encourage lawv tuaj rau ntawm no? Yeah, encourage them tuaj. Ok. And then koj kuj qhia koj tus phone thiab, puas tas Pov Xawj twb qhia nws tus phone lawm. Muaj dab tsi los lawv hu koj yom? Oh, no, it's okay. Lawv hu Pov Xawj xwb los? Kom lawv hu Pov Xawj yom? Ok. Nej twb hnov na, ntawm no yog kuv tus son na, kuv tus tub Keej Vam Lwm Vaj no na. Ok, ces muaj nws hmo no kuv thiaj paub tuaj ntawm no. So kuv tig los ntawm no na, es kuv yuav los mus xam phaj ua ib tug lawyer nyob ntawm no no lauj. Es koj, puas yog koj yog ib tug lawyer los? Kuv kawm tias kuv Master of Law, tab sis kuv muaj lub hoob kas hais plaub thiab, kuv muaj lub hoob kas hais plaub thiab. Ces Keej na, koj tus tub Keej no yog peb ib tug bowler. Los. Ces no uas wb sib ntsib tau peb plaub xyoo no lawm. Ces kuv muaj lub hoob kas hais plaub thiab. Ces cov kis las ntaus bowling no ces kuv yeej hais rau lawv tias no uas bowling yog tshiab tshiab rau Hmoob na. Ces no no ces kuv lub hoob kas hais plaub peb kuj Koj yuav tsum introduce koj tus kheej thiab lub company tso. Qhia rau koj ua Keej niam, Keej niam yog? Yog Keej niam. Keej Hmoob Vaj na. Keej Hmoob Vaj ces kuv yog kuv poj niam Hmoob Vaj xwb, ces kuv nws ua dab laug xwb. Ces koj yog xeem Yaj los? Kuv xeem Yaj. Ok. Ces kuv tub Hmoob Yaj na. Ces no uas kuv tswj ib lub hoob kas hais plaub hauv Minnesota no ces hu li cas? Hu Walsh and Gertner no. Tsis tau hnov dua na. Walsh and Gertner. Walsh and Gertner. Oh, wow. Ces peb kuv nrog lub hoob kas no tau lub npe hauv Ntaub ntawv hu li Peb mus hu ntaub ntawv Tub Ntses Yaj. Tub Ntses no los? Tub Ntses Yaj. Like the fish. Tub Ntses Yaj no los? Middle initial J, sim lub npe laus hu Tsav Vwm no na. Tsav Vwm no los? Ces tus middle initial J na. Tsav Vwm Yaj yom, ces los yog Tub Ntses Vaj. Ces kuv tus phooj ywg no nws twb qhia kuv tias nws yuav poj niam lawm, nws Yog kawg. Nws yuav poj niam lawm. September no lub 9 hlis mas Ces no ces nws kom kuv tuaj koom lub wedding ces kuv yeej lees kuv tuaj li os. Qhia rau nej na, txoj kev uas kawm ntawv tiav muaj ib zaug xwb, txoj kev uas tag sim neej muaj ib zaug xwb, txoj kev yuav poj niam muaj ib zaug xwb os. Ces peb yam no kuv tsis plaj, kuv tsis skip, kuv tau mus os. Yog kuv tsis mus kuv tsis pom lawm na, qhov nws yuav ib zaug xwb na. Ces no ces wb phooj ywg zoo thiab. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus phooj ywg no tias, hey, hnub no koj caw kuv lawm, kuv tuaj saib koj yuav poj niam. Ces kuv tuaj li na. Koj nyob hauv no tuaj thiab xwb mas yom? Kuv nyob Saint Paul xwb, kuv nyob Saint Paul, kuv kawm ntawv tiav Saint Paul, kuv nyob Saint Paul, nrov npaum leej peb yeej nrov ua ke li no, nws nyiam nyiam. Koj hluav yawm los koj yeej tseem tuaj nrog lawv ua si no thiab? Kuv tuaj ua si li xwb, qhov tias peb lub hoob kas no, peb lub hoob kas hais plaub no mas peb hais cov plaub txhua hom plaub na, plaub tshiab sib nrov. Thiab koj yog ib tug hluav yawm, nej yog cov, peb yog cov uas new generation, nej tso tso hwj chim yom, yog nej tsis yog muab nej tso siab siab li os. Hnub no peb tawm tuaj rooj li no lawm ces peb ua si nrog li peb, kuv thiab nws, kuv muab saib nws ib kuam thiab kuv thiab wb phooj ywg xwb. Cov ntawd yog job xwb na yom. Txoj hauj lwm, tag kis mus hauj lwm nws txawv os, ho hnub no ces kuv yog nws ib tug npaum lus ua ke, ces kuv tseem swb ua ntej nws thiab. Kuv xav kom peb xav li ko, peb txhob tso tso hwj chim. Tsis muaj li qhov li, kuv mas kuv ib tug phooj ywg zoo no Keej, Keej wb mam wb sib tham ob peb zaug. Nws mus Las Vegas kuv yeej mus txog nrad, wb mus ua ke tib si. Ces no kuv hais rau nws tias, hey, kuv tsis pub tus no txom nyem li os, koj ua zoo li cas? Ua tsaug na. Muaj dab tsi txom nyem li cas kuv tuaj lawm kuv mam them kiag koj na. Ua tsaug. Kuv yeej hais zoo zoo rau nws. Koj tus tub koj yeej nug na, kuv muaj ib zaug Tsav Vwm yuav cia koj txom nyem, nws tuaj nrog kuv nyob los ces kuv tias ok, wb ua si ua ke li no ok. Ces no qhia rau nej sawv daws hais tias yuav txog caij kuv tus phooj ywg no nws yuav poj niam lawm, nws yuav muaj cuaj muaj yig lawm, nws niam tuaj deb deb tuaj support nws. Ces peb pab kis las, kuv pab kis las coob coob hov tab sis lawv mus kev deb tas lawm tshuav kuv xwb ces kuv nyob hauv no. Ces cia siab tias yuav zoo siab ntsib koj ua niam thiab. Kuv twb pom koj, kuv tsis paub tias koj hu leej twg tab sis mas koj hu ces pom Keej nyob tod. Ces no ces kuv lub hoob kas plaub cov kws li chaj yog Meskas tag nrho. Ces yog no ces kuv kawm tiav kuv daim Master of Law. Ces no kuv tus nav xwm kev txhais lus nyob teb chaws Investigation. Ces no ces kuv tus kev txhais lus nyob teb chaws Meskas no hais txog plaub ntug xwb ces kuv muaj daim license siab tshaj plaws li thiab. Ces kuv travel all over the country. Oh, wonderful. Ces no ces kuv tus dab laug nyob rau nram Florida thiab os. Ces no nws muaj chaw nyob nram. Peb cov Hmoob mus deb heev lawm na, kuv zoo siab kawg li. Ces no koj tus tub tuaj nrov mus li ntshe nws tuaj ua si os, nws tuaj ntaus phooj ntaus ywg nrog peb. Yog kawg. Yog muaj tej yam dab tsi peb qhia tau nws kuv yeej qhia rau nws na. Yog tej yam dab tsi nws kawm nws tuaj nrog. Hmo twg nws ib leeg tuaj xwb kuv yeej tias koj txhob nrog lawv ntaus, koj nrog peb ntaus li no. Ces kuv yeej caw nws nrog kuv ntaus li. Zoo kawg mas. Ces qhia koj niam tias txawm koj nyob deb deb los koj tso siab hais tias nws nrog peb nyob pem no peb hlub nws thiab. Nws tus caij zoo hais lus tsawg tsawg tiam sis mas nws hais dab tsi yog dab tsi na. Yog kawg, kuv zoo siab, kuv xav tias nws yuav tsum nrhiav tau nej zoo lawm nws thiaj tsis tso tseg. Ho kuv muaj tshuav plaub tug tub thiab os, kuv muaj tib co tub xwb, tshuav plaub tug tub lawv tsis, ib tug, ob tug hlob, ces ob tug yau, nws yog tus nruab nrab. Ces tsis muaj leej twg nyiam sport li no, nws tib leeg nyiam xwb ces kuv nkaj strike by lightning os nram Florida, es kuv mam realize tias, oh, I supposed to go see he play bowling. So that's why I'm here today. Lawv muaj ib lub vij tas no lawv muaj ib co neeg uas raug lightning strike nram Florida thiab mas. Txawm cov koj yog peb ntag mas. Puas yog? Xav Hmoob Yaj Mis Las ne, Mis Las mas, Mis Las tuaj nyob hauv wb ntag mas. Yog, kuv tseem tso qhov video nyob hauv no. Mis Las hais rau kuv, koj paub Mis Las thiab los? Ces Mis Las, kuv yog ib tug mag thiab. Tag kis na, tag kis ces kuv mam tso qhov video. Lawv maj muab ua ntej lawm tiag tiag yog kuv txoj hauj lwm, tab sis xyov cas lawv ho muab nws maj ua ntej zog lawm tab sis mas lawv tsis pom lawv kuv qhov nyob hauv no kuv yog tus thaij video. Ces nyob hauv no mas kuv qhia nej tias nej saib ces nej ceeb, kuv yog tus no li ntag. Nyob hauv neb pliag kuv kaw nrov tas kuv muab nej saib mas. Ces qhia koj niam na, koj tso siab thiab tus hluas nrog peb nyob pem no los peb yeej hlub nws thiab qhia koj paub ntawd. Ok, ua tsaug na mog. Ok, nej twb hnov tus hluas yawm Hmoob no hais na, es kuv peb los xaus li no xwb es kuv yuav muab qhov video lawv saib na. Nyob zoo nej sawv daws.